wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sliwin Agis Kurnia Dewi dari S1 Keperawatan IIK Serada Indonesia, NIM 2011 B0061. Saya akan melakukan fisioterapi dada dan batu efektif. Ini alat contohnya ada sekutum pot, ada instrumen yang berisi handphone, ada bengkok, ada air hangat, ada stetoskop, dan ini ada tisu untuk menghilangkan atau membersihkan sekret. Ada handuk untuk menutupi badan pasien. Assalamualaikum Pak, saya perawat Sliwin Agis Kurnia Dewi dari IIK Serada Indonesia. Saya akan melakukan fisioterapi dada dan batu efektif. Apakah Bapak bersedia? Tujuannya untuk mengeluarkan sekret dari paru-paru. Saya akan menutup tirai terlebih dahulu untuk menjaga privasi pasien, dan saya akan menyiapkan alat-alatnya. Baik Bapak, saya akan melakukan okultasi untuk mengetahui sekret berada di paru-paru bagian mana. Sekretnya ada di bagian paru-paru bagian atas. Posisinya duduk terlebih dahulu ya. Saya bantu. Baik Bapak, postural drainasenya sudah selesai dan saya akan melakukan clapping. Saya akan memakai rem handuk terlebih dahulu. Dan saya akan melakukan clapping. Sampai 2 kali. Sudah selesai. Baik Bapak, saya akan melakukan clapping di bagian belakang. Bapak, saya akan melakukan terlebih dahulu. Saya akan melakukan clapping. 8 kali, 1 sampai 2 kali.
Pak, labnya sudah selesai dan saya akan melakukan vibrasi. Bapak menghadap ke belakang terlebih dahulu. Pak, saya akan menghadap terlebih dahulu. Dan saya akan melakukan vibrasi. 6 kali selama 1 menit. Pak, Bapak menghadap ke depan kembali. Saya sudah melakukan vibrasi dan saya akan melakukan batu efektif. Pak, tangannya yang satu ada di perut, yang satu ada di dada, dan pernapasannya 2 kali. Bapak, tarik nafas, dikeluarkan lewat mulut, tarik nafas, dikeluarkan lewat mulut, tahan Pak. Silakan Bapak membutuhkan. Dari dulu ya Bapak, sakitnya keluar sudah banyak dan saya akan melakukan okultasi. Silakan Bapak berbaring dulu. Bapak, okultasinya sudah selesai. Tidak ada sakit di paru-paru Bapak. Gimana Bapak perasaannya? Apakah sudah baik atau belum? Baik, pemeriksaan fisioterapi dada dan batu efektifnya sudah selesai. Apakah Bapak ada yang ditanyakan? Baik, saya akan kembali ke station. Kalau ada bantuan, Bapak langsung ke ruangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.